Usuario de redes culpa a Poseidón por fuertes lluvias en Yucatán, luego de que en recientes meses se ubicara una estatua de Poseidón en la playa de Progreso, Yucatán. Una usuaria de TikTok llamada Vicky Wolf culpa a la estatua del mal clima que ha experimentado Yucatán. Aunque Vicky se declara escéptica ante estas cosas, aseguró que luego del montaje, la ciudad empezó a tener fuertes lluvias e inundaciones. Y según la TikToker, hizo enfurecer a Chak, el dios maya de la lluvia. Y esta es la razón del mal clima en la ciudad. ¿Y tú qué opinas? ¿Crees que Chak enfureció por la llegada de Poseidón a las playas de Progreso? ¿O solo es un fenómeno climático?